Kuda Bang Cipik? 100. Ini gedé sini. Pak Suyasa 1 miliar lebih ngemang pis Énténg Orta. Ci ngemang 100 ke penarungan kampanye. Nyén nguku bungut ci dini, ibah kan ci di Gianyar sing maan. Ih, hau. Ih, cing iki adané. Ayo méméné setruk kudi aing ngéné. Kita aja cang ningyak bungut ciné. Nang bungut. Mémé juang. Wis mémé juang bangun kepupungan, kepupungan. Nyén ngorin ci matiang gamelan. Kadi ampun apa sih? Cai penabungan wang kita. Cicing kuwi cang siap. Ya, kéné pregina lah bangkau benci. Eh, gimana men saya benahnya? Do ci jero Désak Rai maro. Ya, aku kan sudah digitukan sama dia. Désak Rai sing tuang dia. Apa? Awang ki film Oscar itu. Bungut ni kan lemen telabah mah. Ini cang aget ngisi ketemu jajang wis santal cang lah. Aku ndak pernah kan gitu anak. Samrak bungutnya. Ada bungut demen got gitu. Iya. Nadap dap dap dap. Ada masalah apa nok tok adegan tuh? Nggih. DPR iki ngorin tiang undang niki. Katakonin Pak DPR terpilih, seken beli sika ngorin undang. Sing aduh. Melantik konden, sampai kengken. Yang penting sané mangkin lokal, 100% lokal. Tukang undang lokal, kalang liakné lokal. Semua jero mangku lingsir. Tiang dini demen itu. Asal bo dini nge Calonarang, jekpul. Mobil sing idang liwat. Tutup tuh. Karena yén mobilnya masuk uling kaja sing bang liwat. Kenapa? Adan banjarnya belum bang. Bisa lewat, Pak? Belum bang. Gumi Penarungan yén ada liaké bani pak mai dah kada jadi medagang peken. Makanya raga du bersyukur hidup di Bali. Makanya mangkin tiang aturang suksma. Kaping ajeng selamat ring bos tiangé sika sampun terpilih dados DPR, astungkara bisa mengemban misi masyarakat sareng sami. Élingang penampan Galungan. Sekedang masih céléngin ke di Tabanan. Pak calon bupati ka telepon. Pak Yan, nampak céléng koné 40 ton. Oh, but lah ngap nana sing engken minjep kurenané katampa jumah kakek doang. Men kurenané acara céléng masih tuh. Kula yén judiki ngorok céléng di baongné megorok. Munyin céléngé megorok. Yén jumah lén, ah, ah. Karena di pikangané gorok malu. Tuh beda ngorok céléng. Makanya mangkin lan bareng-bareng memaknai sebuah proses hari raya bukan hanya sekedar menikmati, tetapi memaknai proses dengan benar. Makanya raga di Bali niki liu nih, ané agak-agak keriru-keriru mangkin. Penampahan di hari Selasa mulai raga nampah di hari Senin. Karena proses nampah nika adalah lu besik ngejuk. Bagaimana kita mengikat ané madan hawa nafsu? Nomor dua, ada ané madan ngorok. Kéngkén pang iraga masambleh, bukan hanya masalah daging, tapi proses nyambleh getih. Nomor telu, ada proses nektek talenan tek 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 tek. Nika tuh. Ini masalah ngelawar, betiap hari ada ngelawar. Sam-sam merekak, waduh. Lengkap ada. Oyongang laseré, oyongang. Sabatang bakat né. Wah, bapak bedih adén to. Kamu pilih jangkar apa praroro? Sorry yé. Asal inget kan munyi to, jeg tetep iraga bahagia hidupé. Ini hidupang laser to. Sira nak alit dika, nunas tulung jebos. Nggih. Tuh orang tua sampunang diberikan nika hidupang laser nika paling merusak mata nika. Nggih. Nah, mangkin niki pang sing cara jumah tiangé kejadian gitu. Bapané ngemang meli. Méméné nombang, kadang-kadang méméné ngajakin, bapané nombang, liu. Umah jangan gitu, asal bo mikir hari raya, ajak bo panakné ke pura. Wih, ke pura yuk, ke pura yuk, gitu. Nak panak cenik to. Ndak mau, ndak mau, mau main ke pura nanti dimarah sama Tuhan. Tuhan sing ada ngopak, bro. Paksané bo panakné, ayo ke pura, wih, beliang baju jani misi udeng, misi api, cerek api udengné. Biak, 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 misi kupu-kupu. Piki, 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 pik. Uli cenik dadi kupu-kupu nakal to. Cek luung munyi kénén kampid kupu dé, angkuk, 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 angkuk. Panakné cara jogét dan viral to begini. Pekapé-kapé ke di pura. Mama ndak mau sembahyang, adek mau beli itu. Jangan, jangan, ndak dikasih sama bapak. Pistol betagih. Pistolnya, pistolnya mah. Ya, jangan, jangan. Mama ndak mau. Ngeling panakné. Ya, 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 ya. Tak beliin pistol. Jangan ditembak temennya ya. Ya, ya, ya. Nak cenik apa, Rin? Ya. Tapi limané sing ngoyong-ngoyong. Oh, bakti bu di balik. Munggah puyung gitu. Jog yuk pistol itu ada misi taluh cek-cek, tebo krecek. Pentala bagi dat nas timpalé tar gitu. Wah, ngeling timpalé jeg cai jelema bengkung dari tadi dikasih tahu jimpit dikasih barak ngeling lu panaké tiang bengalih gitu. Adi ngeling gedé jimpit nanya. Adi bisa jimpit. Timpalné tembak, oh, Pak, ben pistol, nyem liang mamak. Nyai lengeh kagét. Pistol beliang ya nembak, coba martabak beliang ngamak panaké. Kadang-kadang iraga né. Panak koné sing bisa melajah uling jani cek main HP dogén karena méméné ngemang. Jangan mama diganggu deh, mama lagi mesanggul. Nih HP-nya pakai, begitu telah paket nih makan besing nyak. Maka lu nak cenik-cenik jani sing ada ngajeng nasi, paket mamané. Jadi panak tiangé to, panak tiangé anggon contoh nih, panak tiangé asal bo orin melajah jak bo pasti pules, makanya jani ngorin pules, dah orin pules. Yang beda-beda gitu. Pules, Dék, pules, raga zaman pidan. Pules, mulai dengkik gitu kan langsung ngejar gitu. Pules, jani gitu, pules, sing kiap gitu ya. Makanya cara ngorin pules, Dék, melajah gitu, pules langsung. Jadi sih melajah. Makanya panak tiangé orang pah tuh bantat luar biasa tuh. Karena iraga nanangné beler. Makanya panakné milu bantat. Nah, melalui proses hari raya niki lah iraga sareng-sareng dumadak dumadik. Nah, rahina niki nampih liu. Niki nara mangsa Galungan, Kuningan, ketemu ané madan Nyepi. Pidan bapa dané Tumpek Landep, ketemu Nyepi. Pidan Buda Kliwon Pagerwesi, ketemu hari Rabu. Apa? Sajan ketemu-ketemu nih. Bukannya jumah tiangé Purnama ketemu Tilem. Nggih, pas di Purnama mangku Tilem ngantep. Tuh Purnama ketemu Tilem. Makanya iraga nak orang hidup di Bali unik, hidup di Bali hebat. Makanya ngawit mangkin ngiring sareng-sareng. Ini babang bang lewat nih. Nih, culuk sing man tongos nih. Nih, nih, nih. Borin. Oh, ini mah disiplin, melem terus tuh. Sing ngongkep yang. Nah, nggih, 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 nggih. Astaga. Ini ajak melali malu misi bemper bungutnya. Nggih, cen, cen. Bapak, bapak, lewat, lewat. Dah, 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 dah. Serandang, serendeng gitu. Ini panaknya. Terus, terus, terus. Sing bani ini. Beten mati hidup gitu. Itu sing bani, itu cek sing bani itu. Nggih, nggih. Oh, liu ngajak keluarga nih. Nggih, nggih, nggih. Bejenukan, bejenukan. Nggih, nggih, nggih. Keluarga di Buleleng, Buleleng pada. Oh. Nggih, nggih. Hah? Yé, Pak sehat. Eh, bojog paling, kemo. Oh, ditu baju, nah, nah. Wah, ini dia lawan. Gedén kapar tabuh besik. Ya, ya, terus, terus, terus. Tepuk tangan untuk bangké yang sudah hidup kembali. Tuh hebat di Bali, pemati undangan liak sing teka liaké hidup bin. Makanya madan bangké matah bukan adu kawisésan, tetapi inilah bagian dari seni pertunjukan yang kita ciptakan di Bali dengan memegang konsep seni dan tradisi. Né harus tegakang. Makanya tiang lah nyama pang ada jak mekengan. Kayak gitu. Ning lah nyama ijelah kode bel. Ada, Bang. Pang nyidang mani nyegara gunung nyamané. Sinten nyanan. Bawa apa itu? Hah? Suaran kendang. Nah, kriang, kriang, kriang. Banci bel. Saguna karya ukir sanggah kayu. Bias melelo, batu peres, batu hitam, dan lain-lain. Oh? Menyediakan segala jenis pelinggih. Mangku alit intro. Nen. Itu. Nyim. Aduh. Baru pura. Sing baru penyengker. Apa, Ben? Apa, Ben? Pura uling pidan. Yé, pura baru né, coy. Sing, pura Hyang Soka né sing pura baru. Pura Hyang Soka dengan bangunan baru, bojog. Sing ada bangunan baru, bojog, bangunan. Cing, cing. Makasih, Luk. Kurang, cing. Mana kurang, Ci? Cing, cing. Luk, Ci. Hah? Aji lemo lengeh, Ci, ya. Asal ini ngigel kéné Déwa Ratu penonton madampiak. Hébat. Hébat. Jero Mangku ngundang. Ida Betara paling di jeroan mara. Au. Jero Mangku di jero Mangku, ternyata Jero Mangku dini ngundang. Nak mula, nak makejang bisa dini. Iya, penarung nyén sing nawang gumi penarungan. Gumi sidi nyén né dini, né awak ci pacang ngomong, Pura Hyang Soka, apa ngawirang ada Pura Hyang Soka? Kenapa pesengné Pura Hyang Soka? Da cang takon. Nyén pasangin cang bias malélo bungut ci nyén. Jeg beluo bungut ci, kenapa madan Pura Hyang Soka? Da cang takon, mari cang bukan matakon. Cang takon ci, cang sing nawang. Gumin cang lén. Oh, tapi gumin cang memang lén cang penarung, tapi munyin cang patuh. Oh, patuh. Baik, jatau. Ni, Bu, pacang cang patuh. Oh, digook aja nih ngencah. Belum gitu celap yang baru. Uli itu. Wah, ditu ci ngencah di toilet tuh. Itu ci ngencah. Cang di telabah ngencah. Ci mula jelema sing nawang atur, ci. Begéné ci tongos kéto nak melanan ata pura. Kéné nang ngaé pura pang tawang ci, kéné nang ngajang né madan linggih Déwa Betara, saja ci lumut pura ci sing dekri ci. Kan betaran ci, kéto ditu ci kan melasi ci pada ke segara. Ih. Yén dini nang melasi di Gianyar, di Badung nang melasi nang anggo cempana nang kéné. Duk, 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 ding, duk, aduh. Sing ci tas kresek apa ci kéné. Mena musim hujan daripada blusan betara né lo. Sing ya kéto pelajaran mun sesana doang ci. Sesana tuh. Yé nama agama tuh sesana. Ngudiang nak melasti. Ngudiang nak melasti. Lu cang matakon. Yé melasti tuh dari dua kata. Melasti yé telu. Lu, gedé, Bu. Konden pragat. Adi melasti. Melasti. Me. Me dak awalan tuh. Me. Me. Las. Las tuh menyambung. Oh, gitu. Ti. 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 Decik céh cang duweg cang decik. Gumi Penarung nyén sing nawang i Tompel. Tentang kedua decik ngomong cang lawan. Wih. Gan di Karangasem nih nyama Penarung goyang, men nyén kan decik ngaliang kendaraan. Nyén ngaliang? Ragané di dia no. Pak Yan ngaliang kendaraan tuh. Nah, tuh nyén ni patut Pak Yan, apa nyén apa Pak Yan nyén? So? Pak Yan nyén? So, so. Boleh nak simbol nih. Nggih. WS. WS. Wayan Sengap. Bedén bungut ci kecuh aja dong. Somo jiwa. WS. Wayan Suyasa. Wayan Suyasa. WS, Wayan Suyasa itu dari calon bupati tuh. Bener? Misi WS betene. Apa? Wakilnya Sengap. Awak Tabanan nang bojog. Aja no. Homo, baci bakal kéto nih, Pura Hyang Soka nih luar biasa ngelah hubungan yang benar ke Karangasem. Kéto tuh sejarah nih. Karangasem di situ. Iya, Karangasem. Di anu tuh. Di Munting menék tuh. Iya, Bu. Béh kadén Bu tiang sing nawang. Gurita. Merita. Nah, gigi semut yang betul. Merita gurita nah. Merita. Merita. Makanya luar biasa pang tawang ci kéto luwih gumi Penarung kan. Kéngkén dogé pamargin Ida Betara saking Karangasem mai ke Penarung, Penarung jadi gemuk. Berita. Berita. Kéto luwih gumi nang kalau dah awak ke banci ngomong dini, cacau ci ngomong. Dini ci ngomong kangin makauh kurenan ortang ci jawab nah ramé sing lah atin ci. Nyén. Yén sing ada kurenan ci jangkut ci ngang bungut ci di kamar ini ke jangkut ci. Mitra ya. Pelajaran banci nah yang kanti ci mitra asta pungku banci nglukat banci sing idang. Itu munyin teori tuh. Dah ci main teori apa orang ci? Pelajaran banci yén kurenan ci sing ada kada ci hidup banci terjadi. 50% hasil ci ini karena kurenan ci hormati seorang wanita. Ya, gauk cek mau ciri nyén. Man tepuk tangan. Iya, nah mula kéto. Yén cang tuh percaya ke kurenan cang 50% hasil dari rombel tuh karena kurenan. Kurenan cang manting pakaian. Ia ngepel, ia masak, ia ngurus kurenan, ia ngurus kurenan cang dija pakaian cang, pakaian pisaga panting to. Wih, baik ja kurenan jani. Kayak di laundry. Cici, makanya kurenan da ajiang, kurenan ia ngurus reraman cang da wanji. Reraman cang da idup kayang jani, kenapa kurenan cang perhatian cang sing maan jumah, ia ngrenguang. Ukuran. Orin begini, Mé, medahar nah, Mé, nah, kéto cang teka uling anu, ngigel bau kéné, Mé. Mé, Mé, ba HP 100, kéto nah jana tua, sing jera ci kena ci apa, apa gedé aja. Kuda Bang Cipé? 100. Ini gedé aja nih. Pak Suyasa 1 miliar lebih ngemang pis ing Tenggur to. Ci ngemang 100 ke Penarungan kampanye. Nyén nguku bungut ci dini, ibahkan ci di Gianyar sing maan. Ih, hau? Ih, cing, cing. Cang busan mikir majalan ngigel 1 juta bang cang mémén cang pes juari sing ngurut ini. Serius nggak? Ci mara mang 100, pes 100, pekek Penarungan bungut ci kampanye celong speaker masjid bungut ci. Nah, cang dia beli nggak? Serius 1 juta kan? 1 juta. Ini baik. Do cing dia beli ya cang. Ini kata nih. Cang sing ngelap leh. Nah, sekian. Sekian 1 juta. 1 juta sih cara ci mara mang 100, pes 100. Ngorta milahan. Bener ci mara anak berbakti ci. Cang 1 juta bang cang nih, Mé. Apa nih? Rezeki nomplok ah kéto. Wih, luwung ah. Ah, apa, apa, ah, kéto bener dua. Apa, apa, pesi mau panak ci ruang. Pan, kéto panak, ya kan? SPP panak ah kéto. Ah, to bener dua, nak mula kéto nak lek-lek ya. Panak cang nih paling kelihatan, semua SPP. Adi kéto, Adi? Buat tamat. Biar tamat lek-lek mah ya. Tuh, Bu. Apa, apa, sing nih, Bang Mémé nih. Sing, apa, apa, Mémé. Nih, baru ci baik ada nih ngap. Jemak cang liman Mémé, né apa Mé, duk kéto. Oké, oké, Mé, Ci. Langsung jemak pipisé pindah ke tengébot, langsung nah cang kéné rahayu, Aduh, to berestu utama tengah. Restu. Cang pasti sukses ya di lemo. Cara Déwi Gandari. To, kali yang kanti nak tua kanti ngenuang sirah raga, cang pasti sukses ya di lemo. Melenan ya lo rumah cangé. Inggih. Pipis bang Mémé taén sing kéné ang aja. Berarti to nak tua sing ngaji yang panak dah nih. Ayo Méméné stroke kudiang ini. Kita aja cang ninyak bungut sini. Nang bungut cang ninyak, Ci. Mau gede kan? Duh, rahayu pejalan singap nggih, Mé. Teman nanti nak tua, Ci. Cang berangkat lu, Mé. Temen jalan-jalan ngigel, mecelep Mémé cang ke kamar. Bener, gitu. Cok pesu ngabuarit, Ci. Ada yang ngabuarit? Sengap, mai, mai, weh. Adi bener nih. Ini nyemak pipis Mémé beten galang 3 juta gitu. Kuda bang ci Mémé ci pis? 1 juta. Dija ci man pis? Beten galang. Kuda cuma ci pis Mémé ci? Lu. Men ben 2 juta. Cang ilé. Ci mula jelema bangsa. Men daripada ci mang satu mesepuk bungut. Bungut ci 1 juta. 3 juta mah ci. Sing amang ngisi dah. Plak. Ci lama stres ya besuk gedé. Apa kena ci? Mémé ini pes neng. Bener inggih. Jualnya sekarang. Bener inggih. Yo, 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 ngorta ya cara. Nyén. Panake pipis e. Sengap. Méméné juang. Méméné juang. Ci lemo, dinga, ci nang ngorta apa sing? Dinga, Cang. Bener inggih. Sing, méméné ngorta ya, Cang. Bener inggih. Wih, kira, panake sengap, pipis e. Méméné juang. Pis Mémé juang 1 juta, 3 juta aja macam. Ini ngemang ide pis 100 kan, bekuar-kuar tuh. Udah. Yang penting biar ke satu cang lah rezeki daripada ci 1 juta, Mémé ci ngelapis. Men ci nak lekadang ajak Mémé, kuda men ci wek dini nih, man ci 100, nyait sing genep tuh. Daripada ci 1 juta, lén benak wek, lebih pes lah. Sing wek. Inggih. Ih, cang melahirkan, kadang ci melahirkan kéné. Boleh di ci lekad. Mémé cang pas beling mau bakas, hasip lekad cang. Langsung Mémé cang, ih beling cang ilang, cang mau ngelentek beten. Makanya mana nih sengap. Ini malu. Uling mau bangkes. Ini malu. Bukan masalah lekad ya. Inggih. Nyén nyai belingan Mémé ci. Pak D, Pak Man, Pak Tut cang onyo kerja sama. Inggih, no. Maksudnya? Yo milu ngaé lah dong. Sing, ci, mé malu. Ci temu panaruru raka ci nih. Apa? Panaruru raka dan. Kok ci cang ngorta aja ci. Weh, kena Pak, ci kedua. Panak yang tidak menghormati orang tua karena tidak durhaka. Oh, orang desa. Dururaka orang gimana? Dur, apa namanya? Durhaka, dur, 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 dur. Di atas. Dur, dur itu liwat artinya. Liwat. Haka. Haka. Ha, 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 ha. Ya. Cang milu sing ci jak dua, kan? Nah, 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 nah. Nah, ben yo ci Berarti ci nyuang pis mémén ci. Oh. Pis 500 bang ci puan nyén to. Pis to, bo. Yé. Pis mémén ci to. Ané anggon cang traktir ci di Samsam Merkat to, pis to. Pis mémén ci to. Oh. Berarti kita sama-sama duru PKK ya, ta? Meliang lengis to, pis to. Dijo. Bukan mobil ci anggo ipuan ngigel Karangasem to. Bukan di Selat to. Pis apa to? Pis to masih. Ah, ci milu berarti. Wah, berarti mari kita sama-sama durhaka. Dia jemang gaé-gaé jelék nih, bodi lemo. Ajiang nak tua. Man. Noro dana sing angluyaken sing ikang atenaya, sing ada luwih tresnani rama tekén panak. Man. Yén ngelah ci tunah, suud ci ajak tunah, ada mantan tunah. Yén suud ci ajak kurenan, ada mantan kurenan. Yén suud ci ajak rama, sing ada mantan rama, angkala sayang punya dua wajé. Wih. Lajén yén ci sayang. Dekak cang sayang ya rama. Orin ci nyampat, rama. Orin ci ngubuh bébék. Eh, takoné lingsir-lingsir ini mau. Yén nak tua to semakin orin ci ngoyong total malih gelem yo. Bang ya gaé kalau udah berat. Reraman cangé total ngoyong, makanya cang sayang ya rama. Oh, sing baci magaé? Oh, sing magaé dini ngoyong apa kétéang cang? Dija jani? Kemulan. Adi, ada lemo bangga, nanang di Kemulan. Sing cang matakon ki ci, cang bangga nanang cang bo tembus di Kemulan, nanang ci bo deng kemu. Nah. Nanang sukir bo, nanang ci ke konden. Maksud ci kan? Nanang cang bo. Ada rencana aja tembus kemu. Maksud ci kan? Sing nanang cang. Bener nanang ci. Ci ngomong sama ci bangga nanang ci bo di Kemulan, bangga lah nanang cang nyidang tembus di Kemulan, nanang sokir bo di Kemulan, nanang ci bo kemu. Kéngkén nanang ci, nanang ci idup nung udah ci kemu lemo. Eh, gau cak kunci, bedén kunci kecu aja dadong cang. Ci demam apa nih, Nang? Ini apa, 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 ci barang, ci. Kunci bedén kecu aja dadong cang. Bedén kunci kecu aja dadong cang. Sesap cang ku dadong. Eh, cicing cuy. Yang dadong cang sesap ya. Aduh, asli sesap, aduh, asli. Main kan? Beri kan? Engkén. Cium-cium cang. Yén ci nganti nyesep bungut dadong, yén amat lembut bungut dadong. Gigi sing misi. Apa gedé ya, boy? Ada malu. Weh, nih, gini, nih. Cium-cium tuh, cang. Nang misi lipstik ya gigi. Apa lipstik gigi? Nyentuh sebenarnya. Eh, basé itu bocah. Oh, basé katanya lipstik. Jelema lengah. Ci lengah dong. Engkén. Rajin mau di lemo. Man. Tuh penabuh monto nang mempersiapkan gamel ci lék-lék ci busung ngebles. Ajan lah ati cang bujang. Lah, mbok étika belajar wé. Liu pragina hébat-hébat ini. Nyén. Hé, to, ané uling kéné griya. Uling Seming. Apa Seming orang ki? Banjar apa? Banjar Gumlang, Banjar Gumlang. Banjar Guming, Guming, Guming. Dajan Pekan, Dajan Pekan, Dauh Pekan. Banjar Blumbang, Banjar Sengguan, Umu Anyar, Kota Wangke. Apa, Ben? Oh, Kota Tebak, Giang Sidam. Ben? Ada Banjar Patan Po. Ben? Banjar lantai dua. Ini nang Patan Po ijo. Tuh, ada ijo. Eh, buah. Tuh, Abian Semal tuh. Oh, Abian Semal tuh. Oh, sedang Wangke ya. Nah, iya lah, gumi. Jadi ngomong-ngomong, Ci, lo ada Wangke deh. Apa? Ngomong ada nih. Lo ada Wangke? Apa? Lampu merah. Oh, tawang, Ci. Ah, setawang. Ci ngomong-ngomong. Nih, tenget nih tongos ini semua nih. Yé. Tanggal 27. Yén ba sema nang mula tenget, apa dalem, apa lengah, Ci, nih. Makanya yén peteng-peteng kesing ba bani kemo. Oh, busan Pak Yan biasa gitu. Enggak. Jam kuda berangkat, Ci, gitu. Jam 7, Pak Yan. Duh, bes peteng. Pang nyidang selid-selid, namanya nyegara gunung, pang nyidang jam 1, jam 2, pang puput. Gini, Pak Yan. Ini aja lakon, kaja lakon nak macet jalannya, duh, parkir di muka omahe. Bener, nak uling dini, besuk uling kelod. Oh, uling kelod lakon, nggih, tapi di sema lakon dia apa? Ah, ingetang ngebel, gitu. Ah, sema nak tenget, lo gitu. Aja cang liwat di sema mereren, cang itu langsung cang telepon Pak Yan. Pak Yan, dia ngampun di sema niki, gitu. Ini telepon sih, dah. Nah, nikahin ngebel, ya, ragane. Maksud Pak Yan tuh montor Yamaha, cing lah Yamaha. Ah. Tuh klakson tuh, cing, tit, tit, tuh, sing nyidang. Aduh, sing. Wah, menggandeng tuh. Terebel, jang. Halo, Bupati. Ah. Weh, Ci, Ci nu menggandeng, Ci. Menggandeng. Weh, jang, dia motor dia, jang. Beda. Masa? Ya. Udah apa coba, Ci, mai? Timpal lupa. Apa dah? Emek, emek. Emek. Tuh, pada gedé, emek. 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 Yé, Ci bareng emek. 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 Tuh, bawa gedé tuh. Pitu aja bisa menggandeng, Ci. Ntar apa beli, Ci, tuh? Mundur kene baru cang beli. Apa beli, Ci? Nek mari nyemak san. Apa nyemak, Ci? Pasio. Pasio? Oh, mari nenem nyemak kuah min telu. Ada bisa kuah? Pasio tuh. Pasio! Cang ke yang Ci belengah, Ci. Ih, Ci dengke-dengke, bungut Ci udah Ci ngigal-igal lagi nang bawa naik. Nah. Ya, nah, nah, orang ngigal lo. Oh, nah, malu. Enggak. Lek ati bersama segegong seguna karya ukir. Iya. Nih dagang sanggah nih bojog. Oh, dagang sanggah bojog nih. Aduh. Nah, sangat. Ci bojog. Nah, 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 nak kéto. Waduh, prés. Berarti sing ada buh, sing ada kuang ya. Tadi gitu. Prés, prés. Prés. Aduh, maan sih cang nyaut ci. Né baca cang ka Beringkit, majegan jak dagangé to. Ais, ais. Misang-misang raga ya. Tiga lemah. Bangun semengko pupungan, kepupungan. Nunun kukuruyuk. Siap suba mataluh, taluh regu. 15 taluhné. Dong, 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 dong. Sing, sing. Oh. Ada belék batas dia. Terus. Oh, ci. Masih lah di sini. Cang lé tuni nyangket. Bangun kepupungan, kepupungan. Dap-dapang soké. Bangun kepupungan, kepupungan. Surya Suryané pada matangi, bangun cening, kuaké nglingkung, tung tung, kuak maling, tung tung, tunggang tungging ya bangling, apang paling, apang. Ubit. Enak pada bebarengan. Aduh. Ayu anunaning pariyatna. Samaga, samaga. Apa to? Siap, siap, gitu. Sayaga. Sayaga, semaga. Oh, no. Sang sapa sira iki? Masangku sakit ati. Cing. Pelajin beseken ki. Waduh, sekarang sira parekanku, maka prasayang. Ada gigi, gigi, gigi. Mata gedé setruk. Bawa, bawa. Waduh. Adi resem kéto. Apa né bojog? Sing kena ban cicing ané madan mata gedé, cén bojog. Yén to kéné dadi inget. Oh. Sing yang ibu. Enak, enak. Enak pada warakana. Lawan sira sisya prasama. Guru. Sampingan, sampingan. Wah, dia nyangkep pada sira. Iya, mana? Sini. dadi apa? Mata gedé. Sang sisia. Né apa né? Menawa ada tanya sira apa ya, Mémé? Mun dadi apa? Rangda, Rangda. Sing. Kesaktian. Sing, sing, sing. Garuda, Garuda. Sing, sing, sing. Mrica, mrica. Sing, sing. Men apa né? Mangku. Mangku éngkén kéné? Stom listrik. Cicil mau apa? Stom listrik. Ada. Mangku. Orang setrum ké, stom. Éngkén to? Oh, dia lewat, melang lewat. Nyén ngorin ci matiang gamelan? Ya, kadi ampun apa sih? Cai penabuh nganggoang kita. Cicing kuwi, Cang, siap. Ya. Aduh. Kéné pregina lah bangkau men ci. Eh, gimana men saya benarnya? Do ci jero Désak Rai mara. Ya, aku kan sudah digitukan sama dia. Désak Rai, sing betulan dia. Apa? Awang ki film Oscar itu. Bungut ni kan lemen telabah mah. Ini cang aget ngisi ketemu jajang, ngisi santal cang. Aku ndak pernah kan gitu anak. Samrak bungut nih. Aduh, bungut demen got gitu. Nah, masang merah pipih. Yén got luung tuh, Bangki. Apa? Tawang ci kloset. Gitu, Bu. Di sisanya bisa. Aja ci mau sesing ngerti. Nah, yén seni di Penarungan tuh magenep ada. Iya, magenep ada janger. Janger ada. Pang sing lanyar pamulané nyandat gading. Papancang milu, kecak, kecak, kecak. Kecak. Kecak, niki kecak tuh. Niki kecak deh, kéné. Kéné lima. Hah? Kéné, kéné. Oke. Lima dini. Oh, dini, dini lima dini. Ya kecuh, coba bungut sih. Iya. Ada dini jadi lima sih. Ini, ini, kan? Lima dini. Kan dini, kan? Selamat ulang tahunku. Selamat ulang tahun, kita potong leher hari ini ya. Wih, men ci orang dini, ci koné ku orang dini. Beciku. Kau sebut. Ini mana mesti kucing orang. Apa kucing? Cici kan suwun di sini. Ini aku, ini aku. Mak. Si jani kan ulang tahun ku. Beciku ulang tahun. Ini jin sama. Happy birthday ku. Anu, Ci. Jani nu mula sing dadi main-main, Ci. Nggih. Bertambah umur sing dadi main-main. Mau bengong kejep jeg sugih, Ci. Nah, nah, nah. Nih, maksudnya di bangkiang, Ci, dini. Oh, di itu maksudnya bangkiang. Bangkiang, Ci. Dini lima kéto, Ci, ngoring ngemang instruksi, pelih. Nih, bo di lima dini, bo, kéné. Bo, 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 bo. Red. Oh, bo. Bo. Lima, jani, bong, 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 biuk tar. Nih, kéné, kéné. Hah? Biuk tar, kéné, wang, boy. Nggih. Kéné, wang, biuk tar. Biuk tar. Bong, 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 sak dé. Sak dé. Saman, sing, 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 sak dé, mondo, sing milu. Saman sing milu. Saman sak sret koyong cuma, sak dé, kan. Koyong, koyong. Nyanyi nyonyin, nyanyi nyonyin. Wih, nyo, nyi, nyo. Nyi, nyanyo, nyanyo, nyanyo. Upan, nanang, cek, nanang, cek. Cek, ten tepuk asan pidan tuh. Ini adalah Nanang, saya namanya Nanang Badong, ya. Ya, dah, ya. Ini dah, dah. Minta orang Nanang, sik Nanang ini. Apa? Nyang, nyang. Nih, gini, bong, brong, bong, biuk tar. Bong, brong, bong, biuk tar. Bong, brong, bong, sak dé. Bong, brong, bong, sak dé. Bong, brong, bong, biuk, taro, taro, tar, biuk, taro, taro, tar. Sak dé, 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 sak dé, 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 sak dé, dé, du, dé, du, du, dé, du, dé, dé, du, dé, du, du, dé. Siapa di siapa mungut? Mun siapa orang gitu? Tua tencang, dé, dé, du, dé, du, du, dé, du, dé. Du, dé, du, du, dé, du, dé. Sing, dé, dé, du, dé, du, du, dé, du, dé. Dédé itu Bang Peno, dédé du, dédé, dédé. Bujai. Dédé, gitu naik. Dédé du. Dé, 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 dé. Sing, dédé du, dé du, dé du, dé. Sing ngerti, dé. Dédé dua, dudu dua, kéto. Dobelang, dobelang. Dédé du, dé du du, dé du dé. Ulang pang béna. Du, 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 du. Sing, dé bi tiadé dé, Yan. Dédé du, dé du du, dé du dé, dé du dé, du du dé, du dé. Biong, biong, kéné. Biong, biong, biong. Sak, dé, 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 dé. Sak biong, sak ego, pait. Pait. Makilit. Pait. Makilit. Apa makilit? Pait makilit sing. Fight. Fight. Sing, sing pait. Apa? Fight. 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 Ding, du, du, ding, du, ding, du, du, du. Sak biang, sak. Déwaji, sak. Sing, sing. Tengah lu bungut deh. Sak biang déwaji. Sing ajak aji saman. Sing ajak aji. Kencang ajak aji, kemudian cak orang jeng hitung. Nah, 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 nah. Sak biang, sak, sak biang, sak. Ning dong, ning jing, ning dong. Satu. Dua. Ada. Dia lanjut, dia dua dengan jangan. Satu, dua. Aku pilih Praroro. Ning, ning dong. Teman dia, Cok. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hé, hé, gitu. Hé, hé. Lak kemo, lak kemo. Di kétoang ci banci di lak kemo. Né apa lak kemo? Maksudnya? Sing, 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 li. Dia, dia, ya, semakin bertambah umur, bengong kejep, kenyang sih. Sing. Lak, lak kemo. Ini ke, bukan orang. Marep kemo gitu. Lak, marep kemo. Lak. Di bahasa di Gianyar, di Batuyang apa? Lak mo, lak mo, lak. Cuma aja dah lak kemo. Ci, belih. Makanya benar-benar kadang komunikasi nak belih. Ibi ke jangan ada naluh. Mesuah jangan ni. Suah, suah, suah. Gek, gek. Nyak medem nggih, nyak medem nggih. Nyak kada ajak cang medem langsung. Jumah cang ada kita kasus pemerkosaan jani. Engké lah, nah, ke Tegal lah, mémé-mémé, kan janda tuh. Oh. Ke Tegal cang, ke Tegal. Beli cang alih biu, bahang cang jok, bahang cang langsung jok. Oh, iya, iya, jadi, iya. Jadi, jadi, jadi. Cuma aja kan gini. Ya kan lebih pembantu. Kalau kita kan hujan kan tuh. Kan ada banteng nih di luar tuh. Orangnya apa majikan? Tolong naikkan bantingannya, kan? Ah, udah gitu. Benek nih lantas. Ah, oke, oke, dia. Sing ujan banting. Sing seru, sing lemah sebenarnya. Nah, ada maknanya cucu benek banting cang bisa cuciannya terlepas ke laundry, langsung kita pragat bingkuan, bayar lantas, pragat ya monto. Bo, do. Bo, bo, bo. Kayak gini, lah, lah, bo. He, he. Hé, hé, ngomong dong, ya. Sing, santai, santai. Ya, apa ya masalah? Sing. Sorry, ya. Oh, hé, hé. Hé, hé. Hé, hé. Dong. Mana, Bapak? Bo, mopo, mopo, mopo. Mana? Bo, ulang. Yuk, siap. Siap. Kejar, kejar. Ada. Sing apa kajar sih? Deng, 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 deng. Nah, sing daripada sing ada. Nah. Eh, nggih, bebek dong disit. Oncéng, oncéng, lon, eh. Cebok, cebok, cebok. Itu kuning meremes itu. Kok kaget, kok kaget, kok kaget. Oke. Yuk, siap. Bye. Yuk, Bang. Yuk, Bang, mai, Bang. Adén. Ci. Kadén ci apa robot kadén ci di balé? Adé Bang Man mangkian malu. Ci man kipas itu cang sing man. Nah, bos siap. Yuk, Bang. Nah, marah sekarang. Sate. Yuk, taro, taro, tar. Yuk, taro, taro, tar. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Byong, byong, byong. Sa, de, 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 de. Sa, byong, sa, ego. Hei, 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 hei. Apa ya gai blotong ini? Kencing ini, hai. Nak silat do, ci dini belajar menangkis, nah. Hei, oh. Hei, né nangkis, né. Injing macan nangkis, ini. Ke bulu tangkis, ya. Né. Wala. Hei. Menangkis, ya? Né. Mai kéné. Gigi. Nah, nah, nah. Fight. Fight. Coba. Fight. Wah, ding, du, du, ding, du, ding, du, du. Sabiang, sa, sabiang, sa. Ya kecuh aja, Bu. Nah, layak masa. Kan dia jangan lepes gitu. Jangan ada nasi masih main. Apa ulah? Kan gini, hei, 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 ding, du, du, ding, du, ding, du, du, ding, du, ding, ngap dah bungut, ngap bungut, eh. Pasal sakit. Karena ci salah ngaji gitu. Fight, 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 fight. Eh, barang landung tuh, Not. Eh, ini Pak Kempli itu. Kamu tuh janganlah kamu begitu, malu kayak kau. Ya, kamu begitu. Fight, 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 fight. Iya. Eh, né Pak Kempli tengil. Iya. Sabar. Iya. Eh, ngap, ngap. Oyong mara ibi ci gelem bo ci gén. Waduh, sika di DPR apa BPJS ya? Bener ci kemudian. Periksa deh. Sakit, Not. Eh, ineng nang tong nang nong nang inang nang tong nang tong kan? Inang. Dadi, dadi. Eh, gender amana jago nyaplir. Ning, nang, ning. Ada benar. Ding, dut, dut. Hei, hop, hei, hop, hei, hop, hei, hop, hei, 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 hei. Isi kéné, Mangku. Lu nantang, lu nantang. Nantang bener benyal ati. Jani kéné. Mungkin deh. Ada iraga dini kana mani semengan nyegara gunung. Sing dadi koné ke peteng-peteng. Karena lemah. Nah, nah. Dané lantasé ngiring minakadi rakriana patih griya. Nyén. Kéngkén sebenar satuané. Ih, nawang, sing cang-cang matakon malah. Cang dalam. Menang, menang, menang. Sing nak cang orine kidusan. Salamat engko kali Yamaha teka aja. Oh. Maaf. Nggih. Beli griya nu mulih. Iya. Kéngkén sih. Sakana panci matakon jelema apa cik ini? Cek gula ya. Hah? Engkén, bo pasti naik. Engkén. DJ ya? Iya. Ada jelema lain, ada apa? Eh, nyén sebenarnya alih nih. Nah, kene kan, cek lur-lur aja pasti. Dané Gusti Patih Siung Wesi. Nah. Siung Wesi. Siung Wesi. Uling pidan besi mesti calih. Nah, siap ora, Gong? Wih. Patih semacakan. Oh, inggih pamitang lugra. Titiang Gusti Patih. Siung Wesi pinaka pangabih. Wih, mriki. Ring gobak Gusti. Gobak Gusti. Nggih. Gusti Patih. Patih. Oh. Mita! Uri wus karenga saturan palicerakan ira. emosi. Wipraya jah tuaking sabun. Mangkin Ida Gusti Patih Siung Wesi. Jagi tedun. Ring paseban. Wong joh. Ayo. Ya, ayo. Well. Ya. Awas kena, awas kena. Wah. Durat maka ya dateng mangkene. Duh, ini mirip ada musuh. Musuh teka ya kene. Sing yen ngerti ajak ngorta. Mirip dijo tu bau, ha? Pelajen raga, eh. Panginang. Nyén ubak sih dah. Ngerok. Jelema magenep lama. Sesuun kal medal. Orang ngalih aja Wayu itu orang ngalih. Ngalih inspirasi. Orang ngalih Wayu. Nyén lewat. Griu gitu. Sekali nak sigro tadi griu gitu. Ayo. Ayo, nggih. Sampun. Ya. Ida anu reksa rumuhun. Titiang ngecek dumun. Ma bener. Kengken keman musuh apa betul musuh? Kudu liane kedam. Bener. Saksanut. Wih. Wah, dia ngapuk kipas aja, Bang. Kipas penabuh ge makan. Menautan metu. Sira Sang Hyang Bayu ngesisir di para penabuh kabeh. Tan muwuruh begitu. Meci dari patih nani. Eh, tukar. Oh, no. Pun medal-medal tu. Sira. Cicing. Iya. Cara cicing cepet jalan kulon. Wih. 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 Kerja apa? Apa weh, weh, cing jago si Patih, weh. Patih. Yik, lah, nih, wis, mimi lah, tuh. Loh, tuh. Apa sih tepatnya? Adah. Jaga apa sing? Saksana. Sekanan, Bang. Apa, apa? Dot ngelawan gitu. Tos. Tumpil, ayo nunaning varian. Saksana. Eh, tompel budak, Ci. Gusti Patih. Sira madué niki. Yen tan sida atureksa kita. Ngoyong malu. Nggih, Beli. Apa beli? Ci cara ngoto di warung. Halo, halo. Mula kena berapa sih? Pengen beli. Kone beli dah pedih-pedih. Debu, Ci. Engken, Bang. Apa? Engken, engken. Suara mungkin tu. Ana suara wang, wang, wang. Wah, sing jelas. Serap. Nggih, mangga titiang. Boleh silakan dong. Oh, iya, gitu. Sandal lagi boleh. Ngap, ngap, ya. Asal kau ya. Oh. Saksana. Cang nih. Awak beli nyeben deh, menek gulanya. Jelema. Joh, Baji, cungyang. Ci nagih tebek gendane Gusti Patih. Gusti Patih. Her, mana Baji? Kita buat persatuan lawan dari di Gusti Patih. Siap. Sat. Oke. Nggih. Sing. Ada cang oto cang. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Niki bes bocor orang nih. Ngapain nih? Yuk, udah, udah. Ini lu caki. Oh, oke, kenceng liwat. Nah, kita lakukan jadi. Dini kan ada calonarang muka karpet. Eh, bisa karpet, bisa muka, Ben. Apa tuh lawak? Oh, lawak. Menawa da sedeng atulu puingan meseh bersama. Ih, onyong, onyong. Gusti Patih. Kadang apa? Ipun kari nyungti rupa tu. Oh, ngelaraken kadang dasar sare. Mara titiang liwat kemu beh luung ya. Kadang apa? Makamen ane madan duur entut, misi mara mlajah nengkleng, rondeng lekas tu. Ya, mlajah ngelenteng, nengkleng. Nengkleng. Aduh, mlajah ngelenteng. Durung udiang-udiang. Wah. Jejoh. Menawa tedurung pak-pak pingan ika. Pak-pak. Pak-pak. Wong kaya apa? Ken. Mengkap minab ipun kitu. Yan tuku kita prawira. Nah. Ya enak tumujun. Yén mula wandén, wong ipun demi si mengkap. Eh, do mengkap. Do mengkap. Melajang liak maro, maro, aeng san. San. Cakeh né tu. Misi mengkap tu. Eh, misi mengkamen kene bin majalan kene. Oh, sing nadi-nadi. Ah, kedung sing nadi. Yang bin ngecok, ni ngecok, ngecek. Nih, coba. Beli oyong nih. Ah, beli. Nah, nah. Cek dulu, Cek. Pak, mau Gusti Patih ini sing di biana mah hanya tahu. Ih. Ayo, Dina. Menang, menang, lagi, menang. Ada masalah. Menang, menang, lagi. Menang, Gusti Patih. Telepon kencang. Nang niki, Gusti Patih. Menawa da kita wau langsung kita kanang kusana. Menadi apa ja? Durung menadi, sabar, sabar. Kang kadiah apa tompel sukir sengap ingan ikau? Eh. Engken, engken. Ini oyong gua. Dia renguan. Pang dia di dia di. Ajan, ajan. Pang ya gitu. Sing berpikir aja dulu. Dini umahné, Pak, di Banjar Guming. Kanggo dini. Oh, gitu. Oh, iya. Tompel. Duh, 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 saur, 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 saur. Mai, Pel. Eh, saur. Dijak ini sih, dia mulai ya, Wan, ya. Duh, duh, milu kemo, milu gelemnya, nak bawa gelem-geleman tuh. Eh? Wah. Ya, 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 sing nanging di dia itu. Oh. Orang nak rangda libur hari Minggu mani jadi libur. Oh, Bang, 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 den Bandung di dia. Oh. Kogiat sirah kriat siang wesi. Ana geni angabar-abar maring antariksa. Ah, ulung, ulung. Awak, wak geni apa sing ada ning dini? Nggih. Ya. Suba, suba ngelekas, ngeliak dadi biu lalung. Biu lalung. Nggih. Sisiane kene majalan gue. Oke, nih, majalan sisiane tuh. Gusti Patih. Sakit badan. Gua pening tiang tendo tuh. Pening peno. Dengar, oke. Alih tiang ke kamar. Alih ke kamar. Alih tiang ke kamar. Weh, su. Wantes angin jak beli gede, ring atas jak gede. Melinggih Gusti Patih malu. Makelo nu. bareng. Embe masih penasaran biasa. Eh, saya mau boleh. Silih helm, Li. Hai? Oh, silih helm, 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 jum helm gitu. Helm. Helm. Gelungan tetonan. Oh, galungan nih. Ah, galungan. Gelungan. Apa ngangah tetonan sih? Hari nyuti ruko, tenang. Ngangah. Kan sing maya kene nenen. Aku. Galak ati je. Dadi betawang kal ngayah dadi pandung sing kita nyikateng dek bokone. Pang mula gempel gitu. Ngiring to. Ngiring apa? Ngiring Ida Betara rambut gimbal sedana. Rambut gimbal sedana. Lawa lawa nung wiwih keyan ayu. Yan ayu. Kemudian level. Artinya sing tahu. Kena bang orang tahu menang. Makin dumun. Yen konen apa sabar? Adi ada pandung nafsuan kene nah. Sauling jo sabar. Awak paha ini sing sabar. Ya awak awak sih. Menang. Ge ge ku gitu deh. Memang kuku ah. Sabar, sabar beli, sabar beli. Dados tuh. Wah. Wah, telah sabuk ngangen bin nganggo sabuk dini lah. Nih, bin nganggon pegegemet dini bah telah ngeno. Tenang. Joli. Mari. Rumah iya nih. Eh, kenapa itu? Wonten kula. Ah, kula. Tengkorak manusia. Wah, ngono tuh. Sira Prabu Lumangsung. Rezeki cara patih nyangkep sajane. Men, bawa bahasa biasa, ngecang apa? Ngecang atiang. Awana bahasa Kawi, cang sing ngatiang. Oh, ya maluci apa sebenarnya masalahnya dua? Men iya nganggo bahasa Bali, cang bahasa apa? Ngecang bahasa Bali selalu. Ya yo, ya yo. Iya tuh, kamu. Nyenyek, nyenyek. Nyanyun, nyenyek. Ciuyak cisuhun cang tuh. Nyenyak, nyenyak monyet, min. Nyuut monyet, monyet, min, monyet. Oh, oh, oh. Wah, mau nyamyeh, nyamyeh. Nyamyeh, nyunyit, nyunyit. Nyunyit. Apa kunyit, kucit? Nyunyit. Kunyit orang kucit. Wah, menawi itu sampun yayate timesak dakating maduna. Nah, mirip nih pemusuh ane kalintang mau tamu. Beda cinane. Len cirine. Mik ngalup. Mik ngalup. Niki. Aneh. Aneh. Bemi bin aneh. Megenep bone. Mirip bin budak setegal. Bin mobo aneh. Budak setegal. Bin panugrahan budak setegal. Bin panugrahan camrobrak. Eh. Ya. Yan kita anggawe ala aning gerobak besi. Tan wuruh panganika. Iki siung wesi tan ngantep. Yen nyai ane ngelarang ane madan ala dini madan di gerobak besi, hewala panginawang nah. Nah. Nih, siung wesi ada di. Woi, weci mager kemudian tu. Do nyen bas cager gen awang. Medemahan kuluk berak kuwi ngene iki. Dadi kuluk. Camrobrak. Yata paweh kelugraka lawan sira Betara aning Melanting. Oh, Betara Melanting, ana ngomong panugrahan, Nyai. Nanging kita yatna-yatna. Nah, kena waspada, Nyai. Oh, dia apa? Oke. Bah, mara bani magelur. Menawa to menadi liak gundul pinganika. Nah, yen dadi liak gundul. Hei! Yatna, yatna kita ngomong budin to. Jadi terang, saking ngaba awak ni nah. Ngaba jiwa pramana tekekang. Yan tan salah keparna dening Rang Rakriya Siung Wesi. Meh yadeki antek-antek sira ki menalu. Yen sing pelih benarka mirip ne buan. Takon malu pun yen sejatine. Yen sejatine. Sing pelih ngematiang jelema. Hei, bener. Nggih. Tumedot, bayar kan tumedot. Eh, mai, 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 mai. Pun. Mapan sira menaruh aku, aku sisya. Nah, liu menaruh lah. Len, pejalan, pejalan, len. Buta Wilis juga sisiane. Buta Wilis iya masih. cium soang. Nah, kéto, Bang. Mara besik. Nah, udah. Mara besik. Wau siki medal sisiané. Ah, mara dua. Nah, kéto, Bang. Jak medal, sami. Ya, malih. Jak tedun, sami tedun. Madurgama juga. Mangkin macilangan Ida Betara sampun suéca tedun. Medal. Mucihna Ida Betara napak tedun, sami. Siapa kita datang begini? Nyén sujatiné déwa teka mai né? Nu anték-anték. Oh, sisian. Sisian. Déréng Iwa Naru niki. Né, né Iwa Naru. Adi-adi jebot teka. Héi. Mara telu. Yén, yén, yén. Kira-kira. Tiga. Yatna, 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 yatna. Inggih, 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 inggih. Hadiah apa idep dateng mai kéné? Kéngkén idep teka mai. Ora, lawan siang mesti. Ora. Ora. Dia Bang Liung muni, dia mula main, dia wah ada madan. Udah sana kena madan mana? Buta wilis, né, buta wilis. Wah, bener. Sampun Bang Liung muni, Eh? Yatna, yatna, bener. Pada manggusi pada. Ya. Cepat, Bang.